Ready? Pengosai songno por suihon mani berem berem tham botang tambani sini tangsi sini jora pogopro tongmong kusambai tongmong kuta norongni bisingni osisani tongmong no masema kibina sinar juta ongmani tongmong sitra tongmani sang motong tongmani hamya musung mani te khamai mani rongno kibidi khamai nale tangsang motaino surima haise Omotoi tongmong tongma bagoi kaitoni kokhnai aro kaitor bai jore jagoi argor sudana omo hai musuma toino norokbo age tongoi phaika tabong norok abotoi rongno kibi sidi ta jole sidi khata tui sidi ta nasle sidi ko khamya ta sasidi buku khamya ta tiklai sidi ta salai sidi tamni hanba norok age ni tongmong tongma no kibika hake tongmong kutal tongkha omo no aborok kutal Norong no kaito no siru sungla bagai aborong no snam naisa kaito bono bohai khalai dorogo hake aboni bai nuksa kha aro boini borok hanai bokoroi julai hanai bokoroi raki ding khlai ja hanai bokoroi khlai ja gya hanai bokoroi bor borong ni borok seleng iba seleng ya hanai bokoroi tamoke Kristo sebeba gono norong ongha kaito ni borok bo norong no hamzago hake bini borok ongna bagai norong no gosangkha hake tabo norong maya sana nangnai khairong na nangnai norok borok oyene borok usang te kha kolok ose ongna nangnai norok kising norok hana nolai di khorok sasok te khorok sani bagai khona tongpe nakalai di subrai norong no nakana hai no norok bo abo hai ke no norok kising norok nakalai thai omo hai ke tongoi norok kising norok hamjang lai di omo se bebang no kaham ke thangsa ke khawai dono Kristo kha kesang rumani abo norongni bukha bisingo kotor ongoi tongtho tangni hanba omo hai kesang oi tongna bagai no norong busa kaisa ongna hamai kaito norong no ringo hake hambai rodi norongni khawo Kristo ni kong mang kubang make tondi norok kising norok elem kurang ongoi phobo kurang laidi hobo hanglai di lomong te resamo kuthana resap laidi kha bising hambai roi kaito ni mongoi resap laidi Norok Kristoni bising toi apa kaito no hambai roto toi norok joto khlai mani abo Kristoni mongoi khlaidi joto samani abo Kristoni mongoi sadi Hambai Thaipung Tuisang BWS ro Gam Kepori ka Boroni bagui apa corona